hujan deh. Nggak bisa main sepeda. Astagfirullahaladzim. Kok gitu sih sama hujan? Loh, emang kenapa? Kan cuma bilang hujan deh. Gitu doang. Emang nggak boleh? Hujan itu rahmat. Datangnya dari Allah, memberikan keberkahan. Jadi, kamu gak boleh ngeluh. Oh, iya ya. Kan hujan Allah yang ciptain. Pas hujan turun, adalah waktu mustajab untuk berdoa. Oh ya, kamu ingat gak doa waktu turun hujan? Oh ya. Allahumma sholiban nafi'an. Ya Allah, turunkanlah hujan yang bermanfaat. Bener tuh. Kita minta sama Allah hujan yang manfaat, bukan hujan banjir. Kebayang kan kalau hujan gak turun? Sungai kering, tanaman pada mati. Kita bisa mati kelaparan. Terus ada banyak surah dalam Al-Quran yang membahas tentang hujan. Mulai dari proses turun hujan, manfaat hujan untuk makhluk hidup, semua dijelasin dalam Al-Quran. Masya Allah. Iya ya. Maafin Rara ya Allah. Berkat hujan, padi sawah jadi subur. Kita jadi bisa makan nasi dan buah-buahan. Musa, Rara, kalian kalau mau main hujan, boleh kok. Tapi jangan lama-lama, ya? Hah? Beneran rumah? Iya. Yura! Asik! Allah, Dialah yang mengirim angin. Lalu angin itu menggerakkan awan. Dan Allah membentangkannya di langit menurut yang dikehendakinya. Dan menjadikannya bergumpal-gumpal. Lalu kamu lihat hujan keluar dari celah-celahnya. Maka apabila hujan itu turun mengenai hamba-hambanya yang dikehendakinya, tiba-tiba mereka menjadi gembira. Quran Surat Ar-Rum ayat 48.